je vois que j'ai pris le billet. J'ai pris le billet de ventre. Ah, il change de munitions. Ah, il manque plus que tomate. Il court là-bas, dans les bois. C'est chaud, hein? Là, t'as eu chaud. Moi aussi, j'ai chaud. Elle va pas se le mettre cela. Kevin. Voilà, ça fait éliminer eux. Bien joué, bien joué, bien joué. Allez, les a poutrés tous les deux. Ah, tous les deux, c'est pas voir combien de brèves. Bien joué. C'est quoi ça? Ah, ça, hein. Concentre-toi. Physique, hein. Tu me plaisantes quoi là?
Putain, combien de fois j'ai fait une putain de bille à la face. Ah, Thomas, quand t'as tiré la bille, mon pauvre, il s'est baissé à temps.